Good morning, Flacq. Yes. La nou dan sant de Flacq. E ayla, dir lor larout rwayal, nou kapav dir. La, demann mem zot fer enn ti balad dan mo landrwa. E la nou marse, nou al ziska kot legliz lao. Ayla, la nou pran vibe pou prezant zot inpe sekter. So, serye. Be, ayla, on va dir, si mo pe amenn zot isi parski se landrwa ki mo ne. Mwa, nou dir, mo lonbril antere dan Flacq. E mo'nn fer inpe letour Moris, vedir, me sak fwa mo bizin, on va dir, vinn dan Flacq, parski, so, serye. Aye, parski, on va dir, isi mem ki mo'nn grandi, isi mem ki mo ena boukou kamarad par isi, lafami e tou. E bizin dir, mo ena Flacq dan mo lam, kwa. So, serye. Be, ena enn parti mo lavi ki mo'nn fer dan Lenor. Me mo ne dan Flacq. E tou bann baz la, on va dir, bann baz ki mo'nn vini, aste manze, kas enn poz avek tou bann kamarad, tou sa bann plas la dan Flacq la. Donk tou bann plas la, on va dir, mo ena bann gro souvenir. Isi, on va dir, mo baz, toultan aste badia isi, sa fer mwa rapel. Lontan, on va dir, lagar ti par la. Mo rapel bien, lagar ti par la, nou tou ti pe kas enn poz lagar isi. E Lenor osi, on va dir, enn bon parti mo adolesans, mo'nn fer lor Lenor, mo ena boukou kamarad laba, boukou fami isi. E bizin dir, mo pena enn preferans ant sa de landrwa la. Me dan tou le de landrwa, mo trouv mwa, kwa. Sekter la, se enn albem ki mo'nn travay isi, hein, dan Flacq. Mo rapel bien, ti ena tou bann kamarad la, nou ti res dan Site Bis, bann la res dan Site Biskis, sa. Parski tou mo letan ti fini laba, hein, Sekter la, enn albem ki mo'nn ekrir dan Flacq, dan Bwa Dwazo, kot mo reste, Bwa Dada, kouma nou dir. E apre, Sekter la, kouma dir, enn albem, kouma dir, ki donn mwa motivasion pou ekrir la, parski sa lepok la, mo ti ena boukou laraz dan mwa avek 99 ki ti fek pase, tousala. E mo'nn pran letan lakaz, kot mwa mo ti pe travay mason, mo rapel, dan Flacq mem. E lerla kouma mo sot travay dan tanto, mo vini, mo ekrir mo bann text. Ayla, Sekter la, se enn albem ki kapav dir, kouma dir, boukou dimoun inn konn Blakkayo atraver Sekter Life, kwa. So, serye. Sa nom Blakkayo la, kouma dir, inn vini enn sans. E lepok mo ti pe res lor Rosil, hein, lepok mo ti pe res lor Rosil. E Bruno, Master Koulbi, kouma nou dir Koulbi, Bruno Raya, li ki kontan kriye mwa, yo, yo, yo. Me toultan mo rakont sa zistwar la. Me letan mo'nn koumans rant dan ragamuffin, mo'nn koumans fer lamizik, mo bizin met enn nom avek mwa. E la mo met enn Black devan, li vinn Black Yo. E sa inn ale koumsa, hein. Serye, wi, respe. Sa inn ale koumsa, hein, kouma dir, ariv enn moman, kouma dir. Sa ariv enn moman, kouma dir, mo koumans fer ragamuffin. E mo trouv Black Yo la pa pe tro rantre, mo dir, be, mo sey azout enn R, li mo get enn kou ki sa done. Lerla li vinn Blakkayo, lor mikro, pou fer tabous lor lekro. Blakkayo la, li pe rantre dan raga. Se sa nom la, li vinn Blakkayo. E zordi, tou dimoun kriye mwa Blakkayo, tou dimoun kriye mwa Yo, e tou dimoun kriye mwa Blakka. So, serye. Yes, sa, me nou travers semin, apre mo swiv inpe lor OSB. Yes, sa, profit sa. Wi, zisteman, mo OSB. OSB, lontan, mo dir, mo ti ale, mo ti dan fans club. Kouma ale, parski mo ti mari kontan, bann la ti apel Street Brothers sa lepok la. Ti mari kontan sa group la, mo ale toultan, mo ti ale, ti ena bann reinion fans club. Ti ena bann reinion fans club. Tou bann dimoun ti pe zwenn, mo dir, kan OSB pas konser, tousala. Lerla nou tou profite, ale, al kriye, pipe, tap lame. Wi. Fer tousala. E ariv enn moman, ariv enn moman, mo dir, mo koumans dir Bruno, e mwa osi, mo dir, mo ena bann text. Mo ena bann text, mo fer li ekoute, ariv enn moman, mo dir Bruno, be, mari serye. E fer letour, be, enn zour, enn zour, mo dir, avek enn long zistwar tou, me enn zour, mo dir, oh, bref, enn zour la, li pe dir mwa, li pa interese pou rant dan group. Mo dir, waw! Mo ti enn dimoun dan fans, akoz mo pe rant dan group la, mo integre. Me lavantir la inn koumans koumsa. E lerla, depi sa, nou manz ar li. Manz ar li, nou fer boukou konser, nou fer boukou, nou fer, lerla nou al travay sa albem, enn albem la, nou al travay albem Expression Libérée. Deziem albem, lerla, deziem albem. E lerla, mwa, mo rant dan group, nou koumanse, lerla, nou fer boukou travay, nou fer boukou tourne. E nou fer albem Nou Ki La, e nou fer albem Réveille-toi. E waw, sa se enn gro lavantir. Si bizin explike, bizin Asize pou enn gro zour. Wey, serye, frero? Wey, pou enn gro lazourne net pou kapav explik zot sa. So, serye. Wey, so, la, gard, mo dir, se enn formasion. Mo dir, bann lexperyans ki mo'nn akimile, mo anvi, mo dir, rasanble bann zenn e donn, explik zot inpe ki mo dir, kouma mo'nn aprann bann zafer, e bann zenn ki interese pou fer lamizik parey kouma mwa, mo profite, mo dir, pou donn zot, partaz mo lexperyans avek zot. Lerla nou profite, mo dir, nou koumans fer bann ti konpilasion, Ragga Connection, ler nou fer Solda plis Mwadka, nou fer tousala, me Solda Kazba, se mo formasion bann zenn, kouma dir, ou konpran? Wey. Se sa zafer la ki mo profite, mo dir, mo montre bann zenn ki zot interese pou fer lamizik, e ayla, bann pwin bizin respekte, e montre zot sa ladisiplinn ki bizin ena ladan la, se mo formasion zenn, Solda Kazba. Seggae ou reggae, se enn kestion bien, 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 bien so pou mo explik zot. Parski reggae, seggae sot dan reggae. E reggae music toultan mo'nn ekoute avek Bob Marley, e sirtou boukou bann artis zamaikin. E letan mwa mo'nn grandi, mwa mo'nn grandi inpe dan Roche Bois osi, me mo'nn grandi avek lamizik seggae, avek Kaya ti deza pe fini koumans fer seggae, e Tchan ti fer se albem Perdition, mo'nn grandi avek sa lamizik la. E mwa, mo santi, kouma dir, mo plis seggae, parski seggae, li plis morisien. Me parski mwa morisien, mo ena, bizin dir, ena sa rip la dan lekor, dan lam. E mo mari kontan fer seggae, mo mari kontan zordi ki mo vinn enn anbasader seggae. E mo dir mersi Kaya, kan li kit sa zoli leritaz la pou nou. So, serye. Kit sa zoli leritaz la pou nou. E kanmem, kanmem, wey, serye, mo frero. Kanmem, tout fason, mo ekout mo bann reggae music, sa pa kapav rate. Souvan, mo ekout bann reggae music ki pe sorti, bann nouvo. Ena boukou ki mo ekoute. E sirtou, mo dir bann toaster zamaikin, mo ekout boukou. E mem bann reggae franse osi. Bann reggae franse osi, mo ekoute. Kan mo gagn lokazion, mo ekout boukou. Me selman, kouma mo dir, seggae, bizin dir seggae dan lam. Sa, toultan, toultan li pou dan mwa, toultan mo mari kontan ekout seggae music. So, serye. Ayla, la, nou ariv kot legliz. Bless, respect. E nou kontigne ankor, mo koz enn de zafer ankor ki ena dan Flacq. Parski zafer la, li larz net. So, serye. Lor bann zenn zenerasion, bizin dir ena boukou ki ena talan ki finn vini, parski mo mari apresie zot, fran tou. E mo soutenir maximum seki mo kapav. Parski mo mari kontan ekout Big Francky, parski li ena enn bon potansiel. E so lavwa tou mari ple mwa, se enn kamarad osi. E mem bann tipti ki pe vini la, toultan mo mari kontan, mem bann Layo Squad. Mo bien kontan, mo ekout zot bann sante, e RM Events. E ena boukou ankor ki vini ankor ki fer mwa mari plezir. E seki mo konsey toultan, mo konsey bann zenn, mo dir, ekrir bann bon text. Toultan ekrir bann text, tan ki gagn ti lokazion sak fwa, ekrir bann ti text ki ena mesaz. E omwin enn, de, parski mo pa dir seki zot pe fer la pa bon, e omwin enn, de, sa ti fer mwa plezir, mwa, parski mwa, mo mari kontan ekout bann text angaze, bann text ki ena mesaz, mo kontan bann zenn zenerasion osi enn zour pran lerele seki mo pe fer. E sirtou, mo mari kontan kan bann zenn ki pe leve, sirtou big up Lion Vibe ki fek vini ankor, avek Mervyn, bann zenn ki fini konfirme osi, ki zot pe fer seggae music, e sa osi mo anvi ki bann zenn, enn zour, pran lerele, e pa les seggae, on va dir, al tonbe. E big up pou tou bann sa zenn zenerasion ki pe vini, ki pe manz ar li. Mo la pou zot, tan ki mo kapav donn enn koudme dan zot zafer, mo pou la toultan. So, serye. Savedir, Black Fire, dan konfinnman, savedir, mo profite, kouma dir, pou rekontign ekrir bann text ankor, parski bann linspirasion la kontign vini, hein. Pa kone pli tar kapav servi. E apre, dan konfinnman, bizin dir, papa pena gran rol mem. Me kas enn poz, profite, kouma dir, get enpe bann fim, get enpe bann seri, parski mo mari amater seri, e Netflix, Tousala, e prepar bann ti manze, lafami, manze, seki mo kontan. E souvan, on va dir, dan konfinnman, souvan lafami, nou tou ansam. E nou profite, on va dir, pou profit sa letan la, ant lafami, nou tou kas enn po, met enn dialog, manz enn manze, ekout enn de son, partaze. Se sa, Blakkayo konfine. Wi. Be, demin, on va dir, demin proze avenir, vedir, on va dir, deza mo albem so serye fek sorti, avek konfinnman, mo pa gagn lokazion. Enn ti lapli tou pe kas dife dan flak. Wi, pa gagn lokazion, on va dir, profite fer bann tourne, me demin la, se profite fer bann tourne, fer bann konser. Parski ena enn gro konser ki mo pe prepare la, ki mo ti bizin fer avril, petet lafin lane, si tou pas bien, mo fer li. E ena boukou, boukou, boukou bann konser ki pe vini ankor, me la, La Isla Social Club ki vini la, bann la ti fer enn sware Dreamers. E mo pe sir ki mo pou ladan, lafin lane, si tou pe pas bien. Apre, tou bann dimoun, tou bann fans ki pe swiv laktialite, zot pou gagn tou planning, tou bann fey de rout, tou bann zafer planning ki pou ena Blakkayo, zot pou gagn tou lor bann rezo sosio. E demin, e biento, e anmemtan, prepar bann nouvo proze, ena bann zafer, e bann nouvo morso ki pe vini ankor, e ki pou sorti dan bann konpil, e sa bann sirpriz ki pou vini ankor biento. So, serye. Rev ki mo ena pou Flak, mo landrwa ki mwa, mo anvi, kouma dir, bann dimoun ki konserne lor Flak kapav ouver enn baz, enn sant kot nou kapav met tou sa bann talan, bann zenn talan la, e fer lamizik ladan, parski mo'nn ale dan pei, mo'nn ale La Réunion, bann enn site lamizik, kot tou bann zenn rasanble laba, zot fer lamizik, zot aprann tou, e ena profeser gitar, profeser violon, batri, e dan Flak, ena boukou, boukou, boukou talan. Mo ti anvi, kouma dir, ena enn koumsa dan Flak, ki kapav rasanble tou sa bann zenn talan la dan enn sel plas. Ti pou mari serye pou Flak. E enn rev mo ena pou Lil Moris. E toultan mo dir sa. Mo rev toultan mo ti anvi, kouma dir, tou kominote nou kapav viv an akorite, sinser ansam, dan fraternite, e ki bann politisien fer zot travay kouma bizin, pou enn Lil Moris prospere, e arete sa sistem divizion, sakenn so kote la. Mo anvi ki ena enn vre linite, enn vre linite nasional dan Moris. Se mo pli gran rev pou Moris. E parski Moris, se mo pei, se mo patri, e mo mari kontan Lil Moris. Mo rev, se Lil Moris meyer, Lil Moris ini, kot tou kominote nou ansam, nou konstrir enn meyer lavenir pou nou bann zanfan. So, serye.